Hello viewers, apni khan ke welcome ase moi channel te, aru moi ekta video ani ase, etu toh Doctor Tea aru Traffic time te ekta maiki para message kurina thakise, DC official para. Tai koise ki Konyak aro Phom takhan Naga nahoi koina. Etu bishi mon dukh la kotha ase, eneka hua toh, huni dekhia toh. Tai kina hoina tai ena message kuri ase. Tai bi ekta toh Naga manu hi ase. Toh nijor manu khan karne ena toh nakoba lage. Tai bi Nagaland para ase, tai bi Nagaland para ase. Toh ena nakobai manu khan ke nije nije insult nakuribo lage. Aru tai koa toh Dimapur Kohima para taine khedai dibole koa ase. Kiman dangor la kotha hoise etu toh. Aru tai ki hisab te koa ase, manu khan yate ajikali social media ase, social media te jaldi ki ki likhile bi jaldi viral hoi jai. Aru etu hua toh jaldi viral hoise bishi manu yate. Sob jaga te sabole pari ase, Facebook, YouTube, Instagram. Toh kiman manu sai ase, kiman mon dukh lagibo, aru kunba toh gussa bi hoi thakibo. Eneka toh comments khan nakuribo lage. Kun hula tribe hoile bi respect kuribo lage. Aru bhal para milina chulibo lage. Apni sob manu ke kobole mon thaki ase. Kun la tribes ke bi insult toh nakuribo lage. Like this la toh Naga manu la ase. Or DC officer para ena comments kurise. Tapni khan ke moi la thumbnail te hali dibo. Tapni khan bhal para purhi lebi aru sai lebi. Aru apni khan khushi paile please like, subscribe aru share kuri dibi. Kene manu khan bishi janibo lage aru understanding kuribo lage. Aru tai bi video banai na apologies mangibo lage. Tai galti hoise koina. Etu ami kobole mon thakia toh. Toh dikhai dibole ase apni khan ke screenshot mari la toh.